Gona jwalo se una le molao wa mabollo. La wona gore motho ya na le criminal record ya kileng a tshwarwa, motho ya sebedisang dithethefatsi, motho ya dikgoka ya lwanang a tlameha gore a be haufi le lebollo ha ba batle le ho mmona haufi le lebollo. Me ho tshombanka menwana yena ba shebe hore na ha ona criminal record na. Motho ya na leng criminal record ya abuse ha ba batle le ho mmona pela lebollo, ha ba batle le ho utlwa hore ibile ke mosuwe lebollo. Ke molao wa pele eo, ke ntlha ya pele eo. Ya bobedi, ha ba batle botawa ho hang jwala ha bia dumellwa lebollong, ha ba batle ho bona jwala motho a kena ka lekotikoti la rwaza mane lebollong kapa ka dibia kapa ka nipi kapa ka eng. Ho tla sebediswa jwala ba setso fela bo lekantsweng bo bokananyana fela, e se motho a ile tawa mane thabeng mane a tawele bana ba rona ba bashimane. Motho motle kopa o tlo bue le rona he o kore fe maikutlo a hore na wena jwalo ka momamedi e motle wa Lesedi FM jwale ke tla le tsona ke ntse ko fa tsona hore na molao ona ba re o tsamaya jwang, ko fa tsona hore na molao o ya o tshehetsa na o bona le molao o tla thusa hore bana ba seke ba shwa lebollong, ba seke ba khutla ba qhwadile lebollong. Tshwara jwalo Ntate Mbuisele ke Momamedi a le mong kwa mo Momamedi o mo yeng dumela Ntate Mtaungumela ke a leboha ntate. Ke master mo welcome. Yes master. Ntate Mtaungu tshella monwana hobane jwale hangata se re sheba lebollo go ba le sentse le seriti sa teng ene jwale wa utlwa hore bona batho bana ba dikgoka ha ba khuta mona e se le mo ho tswalwang digeng, bana ba khuta mona e se le mo feretse wa digeng ha ba tswa lebollo mona ha o tshwana le nakwana ya pele ba sentse go ba sentse setso. Ke a le wa tau ke a le bontate wa ka Ntate Mbuisele wa utlwa ho thwe lebollo mane ho tswalwa digeng ha ho tau bothata ke bo master we beile ha hantle tau ka nako nngwe ngwana o na le lemo tse 13 tau o sa ile lebollong e se ile monna e se ile ntate ha fitla sekolo mane ha sa mamela ngwatisele ha sa mamela ho ha ntena ye re bitsang yana bullying ya o tlhekefetsa bana ba bang ha o ka sheba le setso sa teng ko e sa le kwana mo thuto ya teng ka kile ka bua thatong gore le matise mesuena e thabeng man ha se mesue e le yona e la le thupelo e ntle e tsebang ka setso sa rona ke nnete tao e tshwara mo Ntate Bota e re kutlwe mme mona o reng Ntate Thuso e be bua ka lebollo le feng hobane rona mo lebollong re bona matawa ana ditsotsi fela Ntate Thuso ka khola ke tsere ke le feng lo buang lona mara rona le re le tsebang a chesfapane a re rona lebollong re bona matawa ana Momamedi ke di voice note di a kena jwale mme ke tla o fa nomoro ya rona kwano mona he mo lokelang gore tlo letsetse teng ho 083 284 0008 mane qeteleng o ska etsa phoso hela Ntate Bota a mutla mme hore bona mo mabollo mo ha ba sheba ba bona matawa fela ka nnete tare ke nnete e tswileng matsogo ke nnete ka nako nngwe e tau ha lo ka gopola sebamamedi ba Lesedi ba ka gopola lebollo le letswa tulong ye nngwe batho ba teng ba sa bone ba sa tsejwe mme he ke bua le wena jena go na le gore ha o le mane sebukeng mane fumana gore ha o ka roya mane ga Mfanteni mane ke fate mane fela go so kopanya ka pelenyana fela gore so ke lebollo leo bo hantle ntle o fumana gore ke yona tau ntho gore o etswa tšhelete ha tšheleteng eno ke botawa ko sa hlompho ke ditlhapa mme he le bana ba rona ha gutla mo e se e le poo yena ha sa mamela ha sa utlwa le melao ha ntate a re wa bogalemela ka tung o re go ntate mong gore na nka bua le wena o le moshimane ha o so e thabeng wena o ile sepetlele mane o keke wa ka utlwa letho ka wena nna ke nna
bontlong ke nna ke tla o fa molao gobane ke se ke le ntate ke se ke le hlooho sa bua ka matitjhere ba hlekefetswa ke ba bona ba tswetseng ka baka la hore ngwana ha kgutla mane ha sa tseba jwale ka ha master a beile hore e se le ntho hore e se le gangster e se le yena a kopanyang ba bang hore wa tseba keng se tshwantse re lo khuthusa mane se tshwantse go le boitshwaro ke boitshwaro bona bo bobe se batla mme molao ona o tlo o thusa ke ka hore se tshwantse re tshwaele ngwana gomente ka matsapa ena ya etsang hore melao e ntse kena ena ya re thusa hore e ahe e bope go le sebata re tshwantse re ipotse Daud na ana re le bontate ke nnete na hore re dumelle setso sa rona se sengwe ebe ha se sengwa se senya lebitsong la hore re bontate bana ba rona ba shwa ba tla lebitso la setso tshwara montate wa ka mo mamedi mametse le sedi FM metsotso mashwa di le metsotso le tsinga ka morago ra ya leshome ke batla o bete mo nana o lena ke la hao lena la bua mo dola re a bua mona re bua le banna jwale mona ka jeno re bua le setso sena sa rona e re kutle mme kwano mona ha re utlwe ha ba ntse ba kena ka di voice note Ntate Mtaung molao go tshela monwana o tlo sebetsa bana ba qhwadilana jole tsena go le mana le bollo ke bua tsena bana ngwa heso a qhwadile hlomma hlwena go ba wa sheba ga hlomo na gona e qhwadile jwa o le metse ha kae ngwana hlo e le metsa bohloko ke le bollo o na le bollong ngwana o le metse ha re utlwe mo mamedi monyena o reng kwa o ntse di kena mona di khatiso ntswele tsona mo Mtaung jo ska bua re tshwere mathata ke nka kuka mona ka Winbet Ntate Mtaung bana ha ba tswa le bollong ha ba mamele ba khutla le digenge ba thusetsa le bana ba sa hlaile bollong jo re tshwere mathata a bana ba ha ba tswa le bollong ene ba banyane bana ba banyane re tshwere mathata a ko bone setso sa rona re se sentse jwang se sengwa ke rona banna se sengwa ke rona bontate ntwa rona e ntle ya Sesotho Ntate Mtaung ka nnete motswadi ke nnete taba ene e buang ya lebollo bana ba tswa lebollong Ntate Mtaung ha ba khutla mo ba bisa batswadi ba rona ba shanyana wa uswa ka ise ha khutla lebollong Ntate Mtaung ke mohlana jutsa ntate ai moholo go ke moshanyana wa ntate na sa ya lebollong ha ba khutla mo ba tawa fela Ntate Mtaung ke meleko ke mehlolo ha ke so bone bana ba jwalo ba sena ntlhompho akalo a bitsa ntate molo wa hae mshimanyana fela re wena o tswele lebollong o ntata molai kore re isa bana ba rona mono ba fitle ba lahlelwe ke tlhompho bua monna o thuletse eng bua monna motho nana re jwala ke lefa jwala se lefa jwala bo tla o sotla o tla hloka tšhelete o tla hloka ntlo ka baka la jwala o tla hloka mo o dulang teng ka baka la botawa o tla ke o jwetsa nnete ke bapala ke jwalo ke ntatawa ke bua tjena moshemane wa ka jwala a se lefa jwala a se phofu buti o tla hloka mo o dulang o tla tsewa ke taka tsago ke botawa e re renke mo mamedi e mong kwano ha re thewa le bona jwalo re fumana mona wena ntate wa ka e re ke mona ke tso ya pineng khotso mo Mtaung Ntate Mtaung ka nnete le nna mola rona na le buang ka ona kutlwa ko tshela monwana ha golo fela empa kwa le rona ba dulang haufiela le madibo ha Lesotho ntse tlo ba mathata ba bana ba rona ha ba le bollong ba tshela no ka ba mathata Lesotho ke ka mola ona na o ka sebetsa South Africa le Lesotho e bentho ile ngwe tshwanang rona ba dulang haufi le madibo bana ba rona ba tshela ebe ba tshelela ka kwana ntate o lla ka ntwe wa re nka wa o qetela ke tseo o tla bua le ntate Mbuisela Ntate Thuso e ke khalla go bua na ya pele ke ya hore ha o ba sheba tokomane no buang ka yona e leng act yona ene ya lebollo e ngotswe ke gola ka puo ya Sevenda le puo ya Sexhosa le puo ya Sekgowa ha ona mo e bang ho ngotswe ka puo ya Sesotho potso e leng hore na ha e ka batho boholo bo bollang ke batho ba Basotho ebe ho tla ha jwang ebe Sesotho ha se a kenyelletswa mo ke potso ya pele e bontshang kae ho tsona le kgatello kapa kgenthollo e itseng merabeng ena e teng ke khutle ha ke tle ho ntwa le bollo
ene ka mohlomong batho ba ke ba hlakisana lebollo ke la nqa efeng lena le bolayang batho. Nna ke wa motho wa matatiele, ke bollotse mona matatiele, ke dilemo di ngata ke bollotse, ke bile ke na le postgraduate degree. Ha ke tsube, ha ke nwe jwala, ha e sale ho tloha ke hlaha thabeng. Potso ke ipotsa yona e nngwe ke hore na ebe hona tjeng ka kgothaletsa ngwana ka hore a o bolla, ebe ho rutwa jwala ho ruta kwai, empa ntse re ba isa bana ho a bolla hobane re tsa bana ha re ba ruti kwai, ha re ba ruti ho tsuba, ha re ba ruti majwala, ha re ba ruti ntho tse mpe, empa re leka ho bua le bona hore ebe banna ba phethahetseng ba sebele. Ene ka ntho tse di ka tsa etswa tsa rarollwa hantle. Molao ona o tla thusa mo sa tlo thusa te, empa ha tse ke mamela ntho tse teng kaofela ke ntho tse bantu ne se re di apply already le marena a rune, re di apply already le marena a rune. Dibaka tsena tse bang di a senya haholoholo ke tse bang ha di le di shekwa ke marena, batho ba iketsa se ba se ratang hobane ba etsa botsotsi. Kore ha ke ke lebollo, re ka re ke botsotsi ntho ene etswa moo. Ke a leboha. Ke le bontate wa ka go file sebaka ro tlo bue wa re wena mono o bona botsotsi mono, ke bona botsotsi bo ya hona mo mabollo mono. Ke ka o ke reng rona banna ntho ya rona e ntle ya Sesotho e senyeile ngwaneso. Ngwana bo Ntha wa bo Mamunta moshimane motle e motle o la fella lebollo, o la fella lebollo shui. Ha ona mang a tsebang, ha o botsa ha ona mang a tsebang, ha ona mang a tsebang. Shui lebollo ga ke nna ke bua ntho mona, ke bua ntho e ke tsebang e ileng ya hlae ke tsebang moshibane ra mopata shwella lebollo ha ona mang a tsebang, ha ona bila tla o ditse lo ngwana nona jwang lo mametse ntate wa ka matati ele mo mona ke bua from experience. Le ka se la tswa ka tlung le ka Ntate Thuso re teng na tsona ke bona ka re bothata ba mona Gauteng na ke bothata ba mona Gauteng ka mona ho isa bana ba banyane haholo lebollong. So ha ba so ukusisi hore na ha o thole lebollo go bulelwa eng. Lebollo e ne le sephiri sa bontate se neng se tsibahala hantle hore sephiri sena se a hlomphuwa le motho ha ana tswa monna re tshwanetse ho mo tshaba re mo hlomphe re mmona hore motho ena e se le motho e leng hore o tswa sekolong go wa mmona la ha o mo sheba fela ha o motse le motsa hore motho o butsuwe jwale ka mona ho isa bana ba banyane haholo. Ngwana monyane ha tswa mono na hana fela hore ena ntho ngwe le ngwe sa itseba sa tseba ntho ngwe le ngwe mme motho a senga a sa ya mono la ha e ka ba batato wa hae ka tsela efe ka poefe ha ona ntho a itsebang ke yena a tsebang ka hore ena sa tswa lebollong. Ha ke ba nyolle dilemo tsa bana ba yang lebollong ba ke ba qale ka bana ba nang le bo 15 ha o thwe ba boluditse ngwana monyane ba qale ka bo 15 ho ya hodimo e seng bana ba ka tlasa 15 ngwana ka tlasa 15 lebollong ha ona ntho a ukusisang hore na ha ntate a bua le yena mola re ngwana ka ha o tswa mona o tshwanetse o be tjena na o bua ka eng o lo iketsetsa tsa hae ka hore ntse le ngwana. Ha ke ba shebe taba ya dilemo Ntate Thuso ke a le bua ke thato ka mona ka Msege Estate ke le ba ka mo ka reng Msege e re kwala jwale le ntate mona ntate Buota ke tlo ya ntho mona tshwaranyane fela wena ntate Buota tshwaranyane hle ntate wa ka o thuletse mola wona hape e re ke bue le wena mo ke ntse ke tswela pele mola wona hape o re mang kapa mang ya kwetilang ngwana a mo isa lebollong ka kgang o tla kopana le phela di falla o tla bona ntho a sa batleng ho e bona. Mang kapa mang ya kwetilang bana location mona a theosanyolo sa ka vene tse tsubang a nka bana ba batho mona a kwetila bana mo ke ntho bohloko ampe man ke bui ka ntho e ke sa itsebeng. Mang kapa mang ya kwetilang ngwana a mo ise lebollong ka kgang go tlo showa lebollong mo ntse ko fa rena ba ngotse ditaba di feng mo mme maponisa a kena lebollong ratang kapa o sa rate a tla kena maponisa lebollong jwale o tsore maponisa ke bo mme le bontate ha ona kgethollo maponisa ke bo mme le bontate ba tla kena bile ba ba be banana bana morao tjena ntate ba tshwara di kharafu ba ba rutile kwana mane bo mane mo rutwa maponisa ba Oudtshoorn le bo Hammanskraal ba be banana bana ba
ba tla kena lebollo mona ntse gore basadi ba bana ba tla kena mono ha ba bitswa ba tla kena ke tabeng ngwe hape e re ke tle ke tsebo lokolla ntate bota tau mantswa wa o qetela go batho ba borona ka taba yena e o re etsang re le batho ba banna gore re senye ntwentle ha kana o ka reng go bontate ka jeno ka taba ya tlhompho gore re hlomphe ntho tseo e leng tsa rona baetapele ba rona haholo ba fetso tao ha ba yeme ka maoto ba itshietse molaola ba se ke ba sheba kwana e be ba phutha matsoho gore setšhaba se a shwa se bolawa ke eng tao se bolawa ke moetlo o senywang ke rona ba ntse ba shebile ke kgoeletso gore ha ba yeme bontate dikgale kwana bontate mopedi ha ba yeme ba re mona he re fitlhe backstation jwale nthwena ke ba tswela pele sebata gore bana ba rona ba le ba bolauwe lebitso la setso e be re shebile fela se phuthile matsoho ke re no ha empate nna sebata ke a leboha ha re bue ke tla le wena jwale ka ho tseba se re buile re qetile sebata ke a leboha ke le bo menagane ntate wa ka mo mamedi jwale ke batla o tla kwala tabena ke ne ke le fa re gona jwalo se una le molao wa mabollo wena mme wa ka jwetsa molekano wa gago ha ile gore ke mosuwe gore se wa lokelang o se etsa ha ile o bolotsa tshwantse a kgwedi tse 3 months before a ba ingodisitse a itlailehile a tsejwa ba se ba ile banka le menwana ya hae ba mo checka gore na a hana criminal record 3 months before ha ile ro tlo etsa mosebetsi ka September ka eng tshwantse ka June a ba entse dintho tseo kaofela 3 months before me ho tla ba le initiation oversight committee bana ba sheba mabollong gore na ho etsahala eng ha ile jwala bona mono ha ba batle lo bo bona le mabotlo la dibirinya le dibetsa ha ba batlo bona le sebetsa mono ha ba batlo bona le sebetsa mophatong mo ntwengwe hape ke yona o go file yona ba tla ngola ke gola le mabitso a batho a tla hlabo dikorante mona le dibaka mono tse sa tlameyang gore di etse mosebetsi ona ba tla bua ka tsona mme ha ngwana a hlokahala lebollong a shwella lebollo ho taba yeno e tsejwe ka lona letsatsi leo ka ha ngwana hlokaetse ka 12 o'clock by 1 o'clock maponisa ba tseba ho bole ho tlobo tseba gore ho etsaetseng ka ngwana mo lebollong melaetsa ke na mona ba re Ntate Thuso re a leboa ka lenaneo le ha re tsebe rona re tle re a leboa ka jeno re a tseba re a ba bitsa bana ba rona ke ba re batla o tshwara lebollong o tauwe mo ha ba fihla maponisa batla o tshwara o tauwe mo lebollong goba na wa elwa botawa lebollong a kene maponisa ke yana ona nthwana gore maponisa ha no kena ke South Africa mona se jetswa ka molao se Banana Republic mang ka pamang o tla etsa ntho a e ratang jwale go tiswa letsogo jwale be wa melao mme ba re ntate ya na le criminal record ha ba batle le go mmona mo mosuwe botawa teng ha ba batle utlwa letho ka botawa nna ke se borena botawa bona ke eng botawa ke eng thwe kana e re fumanang botaweng ha ke ke mona ba engwe ba ikentse le yona mo jwala buile ka bona Ntate Thuso le ka e shwitse le bua ka bana ba mabollo bana nna ke tlhaloganye mo go bone mo bona ke tsile phaiti le ke nga sa tlhaloganye go ba sa botlo go utlwa sepe a tswa go ba dipisa bagolo Ntate Thuso ntwe di tsa botlhoko tota ke bone ka matlho ke tsela go bua le jwa ka Ntate Thuso ke mo blue mo Ntate Thuso ke a leboga ke tshaba lo bitsa le bitso la ka ke blue mo Ntate ke bone ngwana a itsetsa batho ba bana ba itsetsa batho ba bagolo mo ferefere ha ba tswa lebollong ba itsetsa batho ba bagolo mo ferefere ngwana ke o jwetse ntata molai ba jwetsa ma teacher ba tella ke yo mshimane re ke tsaba le re ke bue Ntate Bloemhof mo a re ntate ha ba tswa fela lebollong ha tsebe ke dintho di ba jwalo go rona ke ya mabenkeleng ke o taba mo mamedi ya ratanga o le Sedi FM ke na le wena ka jeno bua monna o tholetse inga ha re a tlamea o thola re le ba ntshwantse ntho ha e se yona
beha ntho a se yona a se yona bona makeisheneng a rona ho jwang bona makeisheneng a rona ho jwang bona go jwang metseng ya rona mo re phelang teng o thuletse le mamello ile a bua mona re bua monna o thuletseng ha re no thola re a setšhaba mona yo ntate Mtaung e se ka ba reng molao ka sebetsa ka thata ka nnete motho bona ntho tse swabisang bana ba bitswa bo ntata bona gore ke bashanyana ntho tse ngata fela ke tshaba le ipolela gore ke mang jo jwale ha batho ba se ba tshaba o ipolela mo mamedi hona ho bolela le e bona kotsi re leng ho yona ka taba ya lebollo ha batho ba se ba tshaba lo ipolela hore na bona ke bomang ba phela makeisheneng mo le ya bona kotsi ba tshaba se setso ke bua ka tshaba se setso South Africa ina kaofela mang kapa mang le e bona kotsi re leng ho yona e re iketseditseng yona rona ka borona hona jwale hona le bana ba emetseng ho tla fuwa botona ke tlo bua le ntate wa bashemane bano ba emetse o tla fuwa botona ba bona buile le ntate buota ha qala o ile a qala ka yona taba buile botona ba bona ho emetse motho ya hlokahalang ya ka ngodisang hore nna se ke shwele ke fana ka botona baka gore bana he go ntshwe botona ba monna eno he bo kenywe go bona bana boile bo fe kae ka baka la lebollo ka baka la lebollo hona le moshimane o dula ka tlung ona jwale ba o hloleha o tsamaya hantle ha re a tlameha ho dumella ntho tse jwalo ha re a tlameha ho dumella ntho tse utlwisang bana ba rona bohloko jwalo ha re a tlameha ho di dumella ha re a tlameha ha iso hlahile ntho jwalo o ka bua ka mo o buang ka teng hore wena kae wena ho etsala tjena wena o ka bua ka mora ha iso hlahile ngwana o mmone a tsama ka mo a tsamang ka teng a imetse hore motho a hlokahale a tse o tla mo fa botona ba hae ha iso hlahile wena o ke wa e bona ntho re buang ka yona okay kwa e bona okay ha re bua mona o ka bua ka mo buang ka teng ra man bo radio man bana batho bana ba tlameha o bua ntho tse tjena ha iso hlahile Ntate Mtaung le batho ba bolotsa a bana molao ha ba sa le bana ba bona mogao bana ba bolotse ba ba lahlela fela ka mo ka thabeng ntate re ha bana molao eba a tsebe e kgaolwa ke mono phephi ntate wa ka re ha bana molao Khotso Ntate Mtaung mabollo le melao eo ha re bone re ka sebetsa plekeng ho thwang ke Zastron Matlakeng ka digenge tse teng ana jwale tsa bana ba bolayanang ha kana e seng Zastron Matlakeng pleke re le bo mme wa ka o bua ka Zastron re ha bone melao tla sebetsa ema o tlo bona hore na ke a sebetsa na wena wena o ska lahla tshepo ema o tlo bona hore na ke a sebetsa na se sa feleng se a hlola mme wa ka e re ko bolelle se sa feleng se a hlola pleke tsengata le Jozi mona mo re leng teng hona jwale Gauteng mona khalo no phela bo mosomi genge o phela bo mammang genge tsa fela ngwana mme se sa feleng se a hlola ya fihla nako yo mo bogenge bo felang teng ya fihla nako bo fele bogenge ya fihla mme wa kae o tswa mantswa Sotho sa feleng se a hlola hona le ntate ke a gola baking an ke tla be ke bua le yena bashemane ba ka ba ile ba feta diheleng le bollong moya wa ka o ntse o tabuile le hona jwale ba ile ba feta diheleng ke sono bana fela ke tla bua le yena wena o dule o ntse o mametse jwale ha ke etsa tjena ke kwala